Oke, kembali kita ke channel saya. Oke, saya ucapkan terima kasih karena telah menonton channel ini. Hari ini saya tidak membahaskan isu-isu yang sangat dalam juga, tapi saya nak cerita yaitu selalu kita dengar yaitu lawan tetap lawan. Ah, dan saya lihat kenapa kekuatan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini terlalu kuat untuk orang Malaysia percaya, karena ideologi yang dia bawa adalah satu ideologi yang boleh diterima oleh rakyat Malaysia, terutamanya berbilang kaum, dan cara politik beliau adalah menegakkan satu yang orang Malaysia mau, yaitu kalau kita lihat Anwar Ibrahim selalu berkata banyak ketirisan berlaku, banyak rampokan berlaku, dan berbagai-bagai lagi lah di isunya di dalam kerajaan yang terdahulu. Itu sudah jelas, dan banyak juga yang mengecam apa yang saya katakan ini. Saya tidak memihak kepada dia, tapi saya nak perbetulkan isu ini kepada kawan-kawan di luar sana. Dan saya tidak terpengaruh pun dengan apa yang uh, Datuk Seri Anwar kata ini. Tapi apa yang saya lihat adalah sisi baiknya yang dia kata itu ada betul. So, kita yakin dengan apa yang dia kata itu. Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak pernah menyerang mana-mana anggota parlimen yang lain ataupun mana-mana anggota politik yang lain. Di situ yang saya suka sebenarnya kalau dari sisi saya. Dan daripada cerita yang dia tu liberal atau tidak, itu juga satu yang saya tidak paham, karena liberalisme nih saya tidak mau jelaskan di sini. Nanti ini video ringkas, jadi saya tidak perlu nak ceritakan lebih dalam tentang itu. Tetapi ada sebelah pihak yang takut hal ini. Tapi ini dunia global. Kalau kita nak duduk di zaman batu, kita boleh cerita hal ini. Karena sekarang ni kawan-kawan semua pun faham. Kita semua pakai internet, kita semua tengok berita pun dah tidak seperti dulu tengok TV black and white. Nah, itu kita sudah paham di situ. Nah, jadi kalau kita kata tidak nak ikut budaya orang lain, aku nak beritahu satu, tak payah kita pakai laptop, tak payah kita buka Facebook, tak payah kita buka Instagram, tak payah kita belajar bahasa lain, tak payah kita nak ni, tak payah. Ikut budaya yang kita sendiri punya ada, daripada awal nenek moyang kita ada. So jangan ikut yang lain punya. Tidak payah. Nah, jangan pakai orang punya sistem. Pakai sendiri punya sistem. Lebih baik. Nah, itu bahasa yang paling senang. Kalau yang duk sombong-sombong bodoh, mana-mana tu yang cyber trooper tu yang duk mengecam je orang dia kerja dia. Lebih baik kau orang buat kau orang punya kerja. Jangan ganggu orang lain. Periuk nasi engkau orang, periuk nasi ke orang, periuk nasi orang, periuk nasi orang. Tak payah ganggu hal orang lain. Kita cuma membuat apa pandangan kita yang baik kepada rakyat, itu lebih baik supaya sama-sama mendengar benda yang baik. Saya tidak memperbetulkan sebelah mana pihak, tapi untuk saya nak menukar persepsi itu, mengatakan orang ini tidak bagus, saya sudah berulang-ulang kali kata. Saya tidak menyokong mana-mana pihak, tapi untuk kita menuduh Datuk Seri Anwar Ibrahim itu tidak baik, itu tidak bagus. Dia punya kepimpinan yang bagus. Dia tidak pernah mengetengah-ketengahkan isu-isu yang tidak layak umum dengar. Dia ketengahkan isu apa? Rompakan berlaku di dalam kerajaan. Kalau anda tidak percaya benda ini berlaku, kenapa duit berbilion-bilion, bertrilion-trilion hilang? Kenapa sampai pinjam duit di sana, pinjam duit di sini? Saya tak nak cerita lah. Ambil contoh sajalah. Macam ceritanya kes tabung haji, LT, apa semua, KWSP lah, apa semua tu. Belum lagi cerita yang lain. Itu kita dah tengok. Ketirisan berlaku di dalam semua sektor government. Tidak payah bohong lah. Peruntukan bajet macam ni, semua lari bajet. Anggaran segini, semua lari semua. Atas paper semua. Itu semua saya tidak mau rungkaikan. Saya bukannya
tidak tahu ini benda nih. Orang lain pun tahu. Saya bukan government tapi saya tahu benda nih. Saya bukan duduk di pembendaraan tapi saya tahu benda nih sedikit hal-hal nih. Walaupun saya rakyat biasa. Sebenarnya yang Datuk Seri Anwar Ibrahim nih keluarkan cuma isu yang besarnya supaya rakyat paham. Yang ke bawahnya sedikit, dia pun tak boleh nak rungkaikan. Ketirisan yang berlaku tuh, berapa banyak tuh, peruntukan tuh. Yang menjadi masalah dalam kerajaan sekarang nih adalah isunya kepala-kepala yang daripada pemimpin lama dulu, dia sudah ideologi kan orang-orang yang kerja di government nih. Orang-orang yang di government hari ini kebanyakannya masih daripada orang lama dulu. Jadi racun semua tuh sebenarnya. Ini racun kenapa? Mereka sudah tidak dapat peruntukan. Peruntukan yang mereka dapat dah tak ada. Dulu dapat banyak mewah. Jadi hari ini tak dapat. Mereka membuatlah ini. Dulu kerjaan dulu bagus, ada ini, ada dapat itu. Sekarang ni kita dah kena ni, kena ni. Siapa suruh? Coba kalau anda tidak terjebak dengan rasuah bekerja, pasti itu akan jadi betul. Jadi sampai bila kerajaan Malaysia nak berubah? Sekarang ni yang ada dekat government tu kita ubah dulu. Diri kita sendiri yang kita nak ubah. Itu yang saya nampak. Yang menjadi racun dalam daging tu adalah orang dalam government sendiri. Tapi saya akan dikecam dengan video macam ni. Tapi memang itu hakikatnya. Anda kena terima itu. Yang mana yang bahagian-bahagian yang pegang duit ni, semua terasa benda ni, saya faham. Peruntukan-peruntukan yang ada tu untuk mereka nak songlap masuk dalam mulut dia. Ini nak cerita hal-hal haram, tak payahlah. Itu yang saya nampak. Jadi apa yang Datuk Seri Anwar Ibrahim ketengahkan adalah semua betul. Dia tidak mengatakan isu perkauman kah, isu bangsa kah, isu agama, kata ada. Jadi saya nampak di situ dia ada betul di situ. Sebab tu orang takut. Jadi orang lawan dia pakai isu itulah, isu perkauman, isu dia masuk penjara, isu dia meliwat. Itulah modal yang ada pun untuk nak melawan dia. Nak melawan dia dengan isu apa lagi? Dah tak ada modal lain. Jadi lawan politik dia sudah pasang ideologi bukan 2-3 hari. Saya nampak di situ. Kecuali kalau orang itu punya minda, punya pikiran yang terbuka dan positif, baru boleh fikir benda ni. Tapi kalau minda yang tidak terbuka dan tidak positif, mereka tetap dengan ideologi lama. Tidak apalah, yang nak rasuah pun orang aku, ini aku, itu aku. Macam itulah. Jadi Malaysia tu akan jadi macam tu sampai bila-bila. Asal bangun aja, tidak memikirkan, okey, esok anak aku nak sekolah, bila pandai, kerja macam ni, ataupun buat bisnes macam ni. Tidak. Semua otak akan berpusat, esok anak aku sekolah pandai, jadi kerja ni, pegawai kerajaan. Itu saja. Itu yang sikap yang kita ada. Tidak saya kata orang, mungkin itu dari saya sendiri, tapi analisa saya seperti itu. So saya nampak itulah yang berlaku di negara kita sendiri ini. Banyak hal lain lagi kalau kita nak rungkaikan. Dan saya tidak mengatakan saya menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim. Cuma saya beritahu kepada kawan-kawan ini bahwa itu hakikatnya. Dia mengetengahkan benda yang betul, tetapi persepsi yang membuatkan benda ini terjejas kerana reputasi yang dibuat oleh orang-orang dalam sendiri kepada dia. Muka-muka talam ni semua. Kalau kata dia tidak punya sokongan dia kuat. Dari mana-mana pihak pun kuat. Tetapi lawan politik dia juga kuat untuk nak mengancam dia. Dia dengan Tun, lebih hebat dia sekarang ni sebenarnya. Kalau pandangan saya, orang hormat juga lah dengan Tun, sebab dia Tun kan, Perdana Menteri yang lama. Tapi kalau kita nak tengok, dia yang lebih glamour lah kalau dibandingkan. Dia bukan ajak Tun menumpang dia dulu. Tun yang menumpang Pakatan Harapan. Logo yang dipakai pun, diwal-walkan pun PKA dulu. Pakatan Harapan. Modal dia untuk menang politik kemarin pun daripada PKA. Jadi tidak usahlah berpolitik lah. Tapi
tidak usah apa itu, nah mengatakan lawan politik seperti ini seperti ini. Saya kadang-kadang kasihan tengok cyber trooper yang do komen-komen di bawah komen saya. Anda berpikiran CT ataupun saya yang berpikiran CT? Saya tidak punya sekolah, Anda punya sekolah. Jadi kita pikir di situ. Sia-sia Anda sekolah tinggi kalau pemikiran Anda masih CT seperti itu. Blank, masih di putaran yang sama saja, tidak melihat ke sisi kiri, tidak melihat ke sisi kanan. Nak jadi apa kalau macam tu? Umpama jalan pokok tumbang, Anda di sini di tengah jalan nih, Anda tidak tahu kalau pokok ini tumbang, Anda nak belok ke kiri atau nak belok kanan. Tunggu orang pergi repair ini jalan, buang ini pokok, baru Anda nak jalan. Anda dah stuck dekat situ. So itu yang berlaku dengan orang-orang di sebelah sana tuh. Jadi kita jangan mengutuk hal-hal orang lain, perbetulkan diri kita juga, perbetulkan apa yang berlaku. Sama-sama kita melihatlah apa dia punya ending yang terakhirnya. Begitu, oke? Kawan-kawan, saya tidak mau panjang-panjang, nanti kita sambung lagi di next video. Tapi saya harap ini manfaat kepada kawan-kawan. Mana yang suka berpolitik yang koto-koto tuh, dah lah, lupakan. Jangan asik nak menyokong sebelah pihak saja. Saya boleh mengatakan orang ini bagus kalau dia bagus. Tapi kalau dia tidak bagus, macam mana saya nak kata dia bagus? Anda nak suruh saya buat video tentang orang ini bagus? Tidak mungkin. Kalau orang itu tidak bagus, saya tidak akan kata dia bagus. Saya nak menambahkan lagi apa yang dia buat. Nak ceritakan lagi yang dia buat. Lagi itu yang saya mau. So, harap yang menonton video itu paham lah maksud saya ya. Oke? Sekian dari saya. Saya harap benda ini kita paham. Isi kandungan apa yang aku maksudkan ini. Jangan menonton video ini sekerat, lepas itu tidak paham. Oke, tolong bantu saya. Kalau baik Anda like, kalau tak baik Anda terserah Anda lah mau like apa. Dan saya bantu Anda tolong subscribe channel ini untuk saya terus berkembang dan mengeluarkan idea-idea yang mungkin boleh digunakan pakaikan oleh kawan-kawan semua. Oke, sekian dari saya. Saya harap kawan-kawan sehat semua di luar sana dan salam dari saya. Oke.